Aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire de Podane. Abonne-toi pour plein d'autres belles histoires. Il était une fois un roi immensément riche. Tu sais pourquoi il était si riche? Parce qu'il avait un âne magique. Oui, un âne vraiment spécial. Chaque matin, il faisait tomber par terre des pièces d'or. Cling, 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 cling. On apportait des seaux pour ramasser tout cet or qui brillait comme le soleil. Le roi et la reine vivaient heureux, et tout le royaume était prospère. Les gens disaient « Quel roi chanceux! Quelle reine magnifique !» Mais un jour, la reine tomba gravement malade. Elle prit la main du roi et dit d'une voix faible « Mon cher roi, promets-moi une chose. Si un jour tu dois te remarier, tu n'épouseras qu'une femme aussi noble, belle et bonne que moi. » Le roi avait les larmes aux yeux. « Je te le jure. » La reine ferma les yeux avec un petit sourire et s'endormit pour toujours. Le roi fut inconsolable pendant longtemps, mais les années passèrent et la solitude le rendit étrange et obstiné. Il se rappela son serment. « Il faut que je trouve quelqu'un d'aussi parfait qu'elle. » Il envoya des messagers dans tous les royaumes. Il revint toujours la tête basse. « Majesté, aucune princesse n'est aussi belle et noble que la défunte reine. » Le roi devint sombre et de plus en plus nerveux, jusqu'au jour où son regard se posa sur sa propre fille. Elle était grande, gracieuse, d'une beauté radieuse, et si douce qu'elle ressemblait trait pour trait à la reine. Les conseillers murmuraient « Sire, il n'y a qu'elle qui corresponde à votre serment. » Le roi devint pâle, mais son idée était prise. Il déclara « Puisque c'est la seule, c'est elle que j'épouserai. Je dois tenir ma promesse. » La princesse resta figée. Puis elle se mit à trembler et à pleurer. « Non, père, je suis votre fille, vous ne pouvez pas. » Mais le roi refusait d'écouter. Désespérée, la princesse s'enfuit voir sa marraine la fée. La vieille fée, sage et douce, caressa ses cheveux tremblants. « Ne pleure pas, il faut être plus maligne que lui. Nous allons lui poser des épreuves impossibles. » Le lendemain, la princesse, les joues encore humides de larmes, annonça « Je n'accepterai que si vous m'offrez 3 robes, l'une aussi bleue que le ciel étoilé, l'autre aussi argentée que la lune, et la 3e aussi dorée que le soleil. » Elle se disait « C'est trop fou, il abandonnera. » Mais le roi fit venir les meilleurs artisans du royaume. On travailla jour et nuit, et bientôt, les 3 robes furent livrées. La robe du ciel bleu, avec des étoiles scintillantes. Celle de la lune, argentée comme un rayon de clair de lune sur la mer. Et celle du soleil, brillante comme de l'or pur. La princesse les contempla, terrifiée. Ses mains tremblaient. Elle courut chez la fée. « Ma reine, il l'a fait. Je suis perdue. » La fée la regarda gravement et dit « Il reste une seule chose à demander. Demande-lui la peau de son âne magique. » Le roi ne recula même pas. Il fit tuer l'âne qui lui avait donné tant d'or. On en fit un manteau affreux, puant, poisseux. La fée prit les mains de la princesse. « Mon enfant, il est temps. Ce soir, pars. Emporte tes robes et cache-les. Mets la peau d'âne sur toi. Personne ne saura qui tu es. » Cette nuit-là, le vent soufflait fort. La pluie tambourinait sur les vitres. La princesse, le cœur battant, mit la vilaine peau d'âne sur elle. Elle attacha ses cheveux, prit un petit sac avec ses 3 robes et s'enfuit dans la nuit noire. Elle marcha longtemps, à travers la boue, la forêt, le froid, jusqu'à un autre royaume. Elle frappa à la porte d'une ferme. La fermière ouvrit, se pinça le nez. « Burke, qui es-tu » La princesse baissa la tête. « Je cherche juste un endroit pour dormir. Je ferai tout le travail. »« Très bien, alors va nettoyer les tables. » Dès ce jour, tout le monde l'appela Podane. On se moquait d'elle, on riait. « Ah ah ! Regarde la fille à la peau d'âne. » Mais la nuit, quand tout le monde dormait, elle allait dans sa petite cabane
ouvrait son sac et sortait ses robes magnifiques. Elle les essayait en silence, les larmes aux yeux. Je suis toujours une princesse, même sous cette horreur. Un jour, le prince qui s'était égaré dans la campagne aperçut une étrange jeune fille vêtue d'une peau de bête. Son regard croisa le sien, et il fut troublé par sa grâce cachée derrière la misère. De retour au palais, il n'arrivait plus à penser à autre chose. Alors il annonça un grand bal, espérant que cette mystérieuse jeune fille viendrait. Peau d'âne, dans la pauvre cuisine où elle dormait, entendit les commères en parler. « Le prince donne un bal, il choisira peut être son épouse. » Elle serra son petit sac contre elle et murmura « Je dois y aller, juste une fois. » Le soir venu, elle se lava, brossa ses cheveux brillants comme de l'or, mit la robe bleu nuit constellée d'étoiles. Elle se faufila discrètement jusqu'au palais. Quand elle entra, la salle s'illumina de murmures émerveillés. Le prince n'en crut pas ses yeux. Il s'avança, la main tendue. « Mademoiselle, voulez-vous m'accorder cette danse ?» Elle sourit timidement et hocha la tête. Ils dansèrent sous les lustres étincelants. Mais avant minuit, elle s'échappa, son cœur battant, fuyant dans la nuit noire. Le lendemain, elle y retourna avec la robe de la lune, argentée et légère comme un rêve. Encore une fois, ils dansèrent. Le prince s'agenouilla presque. « Qui êtes-vous ? Restez !» Mais elle partit à nouveau avant qu'il ne la retienne. La troisième nuit, elle portait la robe du soleil. Elle brillait de 1000 feux, tous retenaient leur souffle. Le prince la regardait avec amour. « Épousez-moi !» Elle baissa les yeux et murmura « Je ne peux pas !» Et elle s'enfuit une dernière fois. Après le bal, elle remit sa peau d'âne. Dans la pauvre cuisine, Peau d'âne prépara un petit gâteau pour le prince. Elle y cacha soigneusement une bague précieuse, son seul trésor. Le gâteau fut apporté au palais. Quand le prince le coupa, il découvrit la bague scintillante. Il la serra contre son cœur et s'écria « Je n'épouserai que celle à qui appartient cette bague. » On chercha dans tout le royaume. Les plus belles dames essayèrent, trop gros, trop petits. On arriva enfin à la ferme. Elle, la fille à la peau d'âne, impossible. Mais elle se redressa, retira la vilaine peau. Ses cheveux dorés tombèrent sur ses épaules. Ses yeux brillaient comme des étoiles. Elle mit la bague. Elle lui allait parfaitement. On l'emmena au palais. Elle enfila la robe du soleil. Le prince la vit arriver et sourit avec des larmes dans les yeux. Il s'avança et lui dit doucement « Tu n'as plus besoin de te cacher. Tu es la plus belle et la plus courageuse des princesses. » Ils se marièrent dans la joie et la musique. Le royaume tout entier fêta leur amour. Et c'est ainsi qu'ils vécurent heureux très longtemps. Merci de m'avoir écouté. Abonne-toi pour plus d'histoires. Bonne nuit et fais de beaux rêves.